Улахан дьааһын алтыс халлааҥҥа олорор этиҥи аҕалар, чаҕылханы түһэрэр, кырдьыгы, дьиҥи араҥаччылыыр айыы. Кини дьай-кэп абааһы сыстан киһини, оту-маһы кыылы киртиппитин, барыны барытын куһаҕан тыынтан ыраастыыр идэлээх. Эттэ араас дьүһүннээх, хас биирдиилэрэ киһиэхэ чопчу хаачыстыбалары биэрэллэр, кырдьыкка дьулуһууттан үчүгэй санааны харыстыыр дьоҕурга диэри. Вообще кыра оҕо эрдэхпиттэн ону-маны көрөбүн, истэбин диэх сөп. Онно этэргэ дылы даже говорили удаҕанка дуу, ойуун дуу туох эрэ оннук хааннаах ол өттүтүнэн баар буолан. Бары даҕаны диэххэ сөп. Эбээм тоҕус оҕолоох, тоҕустар да мин ийэм кини бииргэ төрөөбүттэр буолар кинилэр бары чэ иккилии үстүү оҕолоохторо олор бары үс оҕоттон холобура биир тугу эрэ көрөр истэр диэбит курдук обязательно оннук буолан хаалар онно мин историям диэн оҕо сылдьан студгородокка олоро сылдьыппыт 99 ыйылардаах буолуо ону мин мамам оччолорго ягуга преподаватель этэ онно общагаҕа хос биэрэллэр оччолорго Икки хоһо биэрбиттэрэ бииргэ бэйэлэрэ олорбуттара, ону миэхэ бу оҕо туспа хостонуохтаах, туспа утуйдун, дьэ самостоятельнай буоллун диэн хос биэрбиттэрэ. Дьэ ол хоско мин олох түүн да утуйбат да этим, аһаабат да этим диэбит курдук көрдөххө маннык сырдык, ыраас хос-хос курдук хөп, но даже күнүс спокойно олорбоккун. Биир, биир диэн туох биирдэ оскуолаттан кэлэбин, хассардаттан үөрэнэбин, эбиэккэ кэлэбин, кэлбитим, арай олордохпуна туох ытабын, сынньана ытабын. Арай остуол анныттан маннык кыра кыһыл остуоллаахпын, остуол анныттан мээчик курдук кып-кыра, хап-хара, барыта түү. Эп Кутуйах диэбэккин, естественно кутуйах буотаап уонна төкүнүйэн аҕай таҕыста остуолун ытта. Тохтоото, миигин көрдө, уонна икки уп-улахан харахтаах, страшно улахан харахтаах. Этэргэ бу төкүнүк уонна икки ортотунан икки харах. Мин кинини көрдүм уонна куттамматым. Соһуйдум, соһуйан эрэ хааллым. Успейдаан куттамматым уонна көрөн-көрөн баран туох ыскаап аҥатар төкүнүйэн хаалла. Ону ыскаап маннык кыра атахтардаах этэ. Эккирэтэн тиийэн ол ыскаап аннын көрөбүн. Ох, ким даҕаны. Ону олча бастаан күнүс саҕаламмыт ол барта. Күнүс ортотугар олордохпуна компьютер холбонон кэлэр этэ, арахсан хаалар. Ороммун хомуйабын уонна тахсабын хоспуттан киирэбин ыһыллан сытар диэбит курдук. Барыта күнүс буолар этэ. Бастаан бастаан күнүс буолар этэ. Онтон түүн хааланар буолбута. Биирдэ эмиэ ол ыһыттахпына түүн уже иккилэринэн үстэринэн иин буолуо ыһыттахпына иккис этээс этэ. Ону ол ыһыттахпына ким эрэ түннүк нөҥүө оччолорго өйдүүргүт буолуо түннүктэр билиҥҥи курдук буотахтар маннык мас түннүктэр былыргы чараас маннык уонна түннүк тондоҕоно маннык кырыарар диye мууһуран хаалар уголоктара эн оннук ыһыттахпына арай ким эрэ тыынар түннүк нөҥүө Оннук соседтар им буотах конкретно бу түннүк нөкө ынырык ыараханнык тыынар, ол халгына тиийбэт курдук тыынар. Ону мин оҕо буоллаҕым дии, уончалаахпын уон биирдээх. Ынырык куттанным. Ону эмиэ же куттанаммын куотар ин диэн уохап чугаһааммын иһиллиибин. Когда человек дышит, да, маннык хаар ууллар бытта. Оннук ууллан киирэн барда. Наһаа ынырыктык куттанным, хараҕым уута олохтобус толору хоспуттан сүүрэн таҕыстым, дьоммор тиийдим, паапабар кэпсээтим. Паапам, чэ, маамаҕын кытта утуй, мин эн бүгүн эн хоскор утуйуом диэн буолла. Сөп. Хоско барда, ону сарсыарда кэпсиир, наһаа ынырыктык баттатан турдум диир. Ким эрэ кэлэн хабархалаата диир, оту түүнү быһа хабархалаата, түүнү быһа охсуһан таҕыстым, түүнү быһа онно баттатан таҕыстым диир. Ол кэнниттэн чэ папа чүмэчинэн хоһу ыраастаата, отунан маһынан дьэ тугу эрэ гынна мин өйдөөбөппүн ону улаханнык. Ону кыратык уоскуйбукка дылы буолла. Это, ну, это было, грубо говоря, затишье перед бурей. Өссө элбэх биэриини көрүөххүн баҕарар буоллаххына, мин ВК каналбар донатер буол. Бу өйөбүл мин хамаандабын кынаттыыр. Маны тэҥэ махтал быһыытынан ыйыҥ аайы ВК донорга эрэ тахсар анал биэриилэр эйигин күүтэллэр. Өйдүүргүт буолуо бары оччолорго «Все звезды» диэн журналлар баартар, «Кул» диэн там маннык плакат были. Ростовой плакат был на весь рост. Почти мин хаҕа бээтэ. Үөрэ турар буоллаҕа дии. Арай биир күн көрөбүн, киһим оннук тугу өһүтэн хаалла. Үөрэ турара хире. Ынырык куһаҕан кыыһыран хаалбыт сирэйдэннэ. Уонна маннык турар, илиилэрэ маннык тураллар. Наартык илиитин уунна маннык. Вообще 3D, 5D формат диэбит курдук. Мин олох куттанан хааллым. Эмиэ кыайан да хамсаабаппын да, тыыммаппын да, ону чалаатына баттаттым эрэ дии санаатым. Түүл эрэ буолуо диэн можно скинуть на это. Ону баттаттым, баттаттым, наһаартык илиитин уунна. Ону илиитэ уһаан ол аантан ороммор дылы тиийдэ. Онно эмискэ уһуктан кэллим. Чэ буолла диэбит курдук баттаттым да баттаттым. Онтон уһуктан баран көрөбүн плакаппын ханна эрэ иһирэйи уларыйаабыт курдук. Уже бастаан көрөргө үөрбүт, үчүгэй кырыһабай бай билин уже маннык туохтук көрөҕүн, атыннык көрөҕүн. Ону ылан кэбиһэриин диэн суох буолла плакаты. Ынырык кэтэстэҕим дии, ынырык хомуйдаҕым дии, ол частями хомуйаҕын саха журнал айы баран. Вообще олох тахсан кэлли аантан. Ну, это был уже тогда точно не паралич, потому что утуйбакка сытар этим. Телевизор холбонон турар этэ, уже маннык олорор этим, ну, по полу лежа, полусидя, даже не спала. Ону тахсан кэллэ. Просто киһилии тахсан кэлэн утары хааман кэллэ. Наһаартык харахпын иһимтим, хаһытаатым. Папам үүрэн кэллэ. Туох буоллай? Ону эмиэ кэпсээтим, чэ эмиэ бу хос уопсайынан куһаҕан баҕайы диэн буолла, хайдах эрэ гыныахха наада диэн. Онтон буоллаҕына сотору хос буолан баран билэбит, то, что оказывается, туох буоллаҕа дии, хас да хос биир отсекка да биир күс түөрт хос барып, ону мин хоһум, онно мин аттыбар өссө биир хос бар, онно оказывается кыыс ыйанаахтаабыт эбит. Ону биһи билбэппит, онтон ол ол общага эргэ буоллаҕа дии. Ким да билбэт, наар постоянно дьоннор уларыйа сылдьаллар, ону ким да билбэт, хас да киһи уже олорон барбыт, ону оказывается потом эмиэ кэпсиилэринэн ол хоско түннүктэн балконнаах ол хос биһи хосторбут балконнар ол хос улахан диэн аатырар балконнаах буолан балконтан кыс киирэр ытыыр иҥин үһү чэ ороҥҥо олорон ытыыр тугу эрэ кэпсии сатыыр иҥин үһү ону буоллаҕына этэллэрин курдук обычно хайдах буолааччы былыргы уһун хара баттахтаах маҥан халааттаах оннук буотах үһү маннык көстүүмнээх үһү кылгас баттахтаах ону киирэн олорон дэлби ытыыр үһү тугу эрэ көрдөһүннэрэ сатыыр дуу хайыыр дуу короче бэйэтин баарын биллэрэр үһү кини ол хайдах эрэ буолан көстүбүт дуу хайдах эрэ бэйэтин биллэрбит дуу тугу эрэ гына сатаабыт ол уопсайынан диэн кыра оҕо буоламмын дуу оччолорго да более маннык более аһаҕас соҕуспун буоллаҕа дии ону көрбүтүм буолуо дуу хайдах дуу потому что олорор дьоннор көрбөт этилэр мин көрөр бириэмэбэр ону биирдэ көрбүтүм кэнниттэн ол аата миэхэ көстө сатаатаҕа дии тугу эрэ биллэрэ сатаабыта буолуо общага бэйэтэ коридорга ким эрэ хаамар ким эрэ ытыыр эмиэ постоянно буолааччы. Ону бастакы этээскэ эмиэ биир случай буолбута. Мин хоспор буотах уже, но общага ол же буоллаҕа дии. Ыал олорор этэ, мама, папа оҕолоох, но туох оҕустар. Иһээччи оҕустар да, неблагополучная семья буолар буоллаҕа дии. Потом случилось там ужасное. Папалар иһэн баран кэргэнин өлөрөн кэбиһэр. Оҕотун детдомҥа дуу, ханна дуу илдьэ бараллар. Онно ол оҕону уже хас да сыл ааһар буоллаҕа 2-3 сыл явно ааһар. Ол оҕону сотору буола-буола көрөллөр эбит сөп. Ол ким да билбэт буоллаҕа дии олоҕо хайдах буолбутун дальше ону буоллаҕына. Ол оҕону көрөллөр маннык коридорга көстө түһэллэр иһин ону здравствуйте диир сөп дорооболоһоллор иһин аа диэбит курдук аа ону кэпсэтэ сатыыллар тахсан баран хаалар иһин оказывается ол оҕо эрэйдээх эмиэ өлөөхтөөбүт эбит получается дууһата кэлэн ол общагаҕа кэлэн дьону көрсөр дорооболоһор быраһаайдаһар диэбит курдук ону кэпсэппэт просто маны ааһан хаалар наар биир таҥастаах наар кыһыннары сайыннары диэбит курдук ону бастаан дьон оо бу кэлбит диэн үөрэ саныыллар буоллаҕа дии хайдах манна туу гына сылдьар диэн токуйда ну бастаан көрөн дьон үөрэллэр буолаа потом хайдах хайдаҕай диэн өйдөөбөттөр ону кыһын ортото футболкалаах сылдьар диэбит курдук хайдах хайдаҕай Онтон уже өйдөөбүттэр, то что аа оннук эбит дии диэн эмиэ онтон эмиэ ким эрэ ыҥыран ыраастаабыттара, общаганы барытын ыраастаабыттара. Онтон өссө ол общага утары маннык участок баар полицейский участок. Ону постоянно онно буолла охсуһуу эрэ туох эрэ буоллаҕына маннык сразу через две минуты кэлэллэрэ маннык буквально бу турара. Ону олор эмиэ кэпсииллэр этэ. Дьаадьа эмиэ быһахтаммыт дииллэр кимниин истин диэтэххэ билбэппин диир өйдөөбөт кимниин эрэ быһахтаспыт кимниин эрэ охсуспут но непонятно с кем а вызовка кэлбиттэр соҕотох олорор барыта хаан буолан баран кимниин охсустун билбэппин манна кимниин эрэ иһэ олорбутум диэбит курдук можно это списать на белку да но таких случаев тоже мне кажется это тоже там имеет место быть мистики Оҕо сылдьан дэриэбинэҕэ бары улааппыппыт дии. Хайын аайы барыбытын дэриэбинэҕэ ыыталлар, эбээлэргэ, эһээлэргэ уонна улаханнык көрбөттөр. Каждый принадлежит сам себе диэбит курдук. Уонна биһи эмиэ оннук же этибит. Сүүрбэччэ просто ынырык элбэх буолан бу санаатахха наһаа кутталаахтык сылдьар этибит. Билигин санаатахха я бы так своих детей не отпускала бы диэбит курдук. Ну, оччолорго наһаа бэһиэлэй, наһаа үчүгэй бириэмэ курдук этэ. Биир былыргы баҕай дьиэ баар этэ. Быраҕаллыбыт, тоҕо быраҕаллыбытын, киминэн быраҕаллыбытын эмиэ билбэппин. Туох үрдүгэр турар этэ, маннык кыра хайа үрдүгэр турар этэ. Онно биһи обычно оччолорго хаҥа магнитофон иин тахсыбыта кассета иин оччолорго биһи бары барар этибит ол дьиэҕэ бараммыт сол киһэр этибит магнитофон холбуур этибит ону маны гынар этибит сөп ону бырааттаахпын эмиэ аһаҕас соҕус эттээхтэрэ бары оннук олоробут арай киһим сүтэн хаалла ханна баарый көрдүү таҕыстым ытыы олорор Хайа тоҕо таатын мииттэн балыс бу икки сыл балыс тоҕо таатын диибин туох буолла диибин онно эмээхсин сылдьар биитини үүрүн үүрдэ диир билигин же барын диэтэ тыаһааман диэтэ диирэ арай маннык көрөбүн ким да суох буоллаҕа дии ону барыахха барыахха диибин барай киирдибит төптөрү дьэ туалетта таҕыстым ээ туалетта таҕыстым ону була арай көрөбүн кыдьык эмээхсин иһэр атахтара суох по колено атахтара суох онно кыыһырар Барын мантан тыаһааман диэн наһаан ыртык өссө маннык торуоскалаах тутуох эрэ мастаах онон маннык кыыһыра кыыһыра дэлби охсуолуур наһаан ыртык дьэ би ону ыһыллан тоҕуллан куоттубут ээ ытыы-ытыы кутталбытыттан дьиэбитигэр тиийэн ытаатыбыт сарсыарда уже буолан эрэр этэ ытаатыбыт соҥоотубут онтон быраатым ол кэнниттэн ол эмээххини түүлүгэр көрөр буолбута баттатар буолбута дьэ куһаҕан баҕайытык но Ону аһардыбыта хайдах эрэ билигин кэпсэттэххэ, санаттахха маннык улаханнык өйдөөбөт. Но оччолорго түүн кини туран ытыыр этэ. Ол эмээххини потом эмиэ хаста да көрбүтэ ханна эрэ эмиэ. Тоҕо именно ол киниэхэ оннук сыстан хаалбыт эбит буоллар эмиэ непонятно. Оҕо сылдьан эмиэ 12 13 саастаах. Эти даже больше абааһы диэбэккин маннык привидение непонятно почему так произошло икки аастаахпар мин хөдьүлүү барбыт эмиэ сайын эмиэ дэриэбинэҕэ ону буоллаҕына үрэххэ хөдьүлүүбүт ол үрэххэ обычно маннык харахтар баар буолаллар дии оборон ылар маннык тимирдэн кибиэр онно кыра кыыс баар этэ сосед кыыһын санныбар олордон баран киирбитим арай атаҕым халтарыйан хаалан туох эрэ тардыалаан киирэн бардаллара ол кыыспын быраҕан кэбистим харбаан тиийдэ мин уже тимирэн киирэн бардым наһаа ыртык маннык халгыным тиийбэккэ көрөбүн маннык уже уоннутар сылдьарбын ону күн уота мичээрдии маннык хайыыр оонньуур уже тимирэн киирэн бардым наһаа ыртык халгыным тиийбэт ону уже айаҕым аһаҕас халгыным суох уже маннык харахпын химэн тиэрэ түһэн бардым но биэрэккэ Эдьиийим кэтээн турар этэ. Куттанан хайаан да кими да ыҥырбатах. Эдэргэ дылы тимирэрбин көрөн баран турбут диэбит курдуга. Онно эмискэ ким эрэ баттахпыттан татта. Онно таһаарда. Мин олох чачайыы буолта уу буолта ким да суох. Өйдөнөн кэлбитим Өйдүүрбүнэн маннык баттахпыттан тардыбыттара, өйдөнөн кэлбитим биэрик кытытарыдабын. Ким да оҕо дьиэм эрэ баар. Онно ол кыс баар. Оо, бии таарбатах бэйэн таҕыстын диидин. Хайдах ким таарбыт ону мин өйдүүрбүнэн уол этэ. Уол этэ улахан соҕус уол этэ маннык соһон таарар биэрэккэ уонна суох дальше өйдөөбөппүн сирэйин иһин өйдөөбөппүн маннык тугунан өйдүүбүн. Уопсай тугун хартыынатынан өйдүүбүн буллаҕа дии. Уол этэ, эр киһи этэ баттахпыттан таһаарар, уонна сүтэн хаалар. Кинини ким да көрбөтөх, мин эрэ көрбүппүн. Үтүө иһирэйин өйдөөбөппүн. Эмиэ туох эбитэ буоллар? Ону балтым ой эдьиийим этэринэн ох ким да һуох этэ бэйэн таҕыстын дии. Ону мин өйдүүрбүнэн хайдах да бэйэм кыайан тахсыбатаҕым. Мин уже тимирбитим. Баттахпыттан аһаартык соһон таһаарбыттар. Эдьиийим турар билбэт, кими да истибэтэх, кими да көрбөтөх. Онно онно баран паапабар эмиэ кэпсиибин. Маннык буолла, оннук буолла. Хайдах кыдьы ким да һуох этэ дуо диибин. Ох диибин, ким да һуох этэ диибин. Мин уже арыы улахан этим уже. 13-таах иһин этим уже маннык оҕо фантазията иһин буотах буоллаҕа дии уже арый туох оҕустук өйдүүбүн ол. Ону ким эбитэ буоллар, ону папа булуохха наада, баһыыбалыахха наада диибин, сирэйин өйдүүбүн, уох диибин, тугун да өйдөөбөппүн диибин. Эр киһи буолан билэбин диибин, ону биир илиитин ылан көтөҕөн таһаарар диэн улахан күүс наада. Кыра оҕо буотах этим, ну имеется в виду маннык кыра хатыҥыр кып-кырачаан кыыс буота этим, арый даҕаны бөдөҥ оҕус оҕо этим, ону дириҥ оҕус сиртэн, ол аата мин тимирэр сирбэр кини ол аата уже атаҕыгар турар буоллаҕа дии, ону таһаарар буоллаҕына. Мин даҕаны кып-кыра буотахпын, метр биэс төрдөн биэсиин буотахпын, уже улахан оҕосу. Кини ол аата билин толкуйдаан көрдөххө, улахан киһи, уһун киһи, күүстээх киһи, ол аата миин ону биир илиитинэн таһааран ылар, мин тимирэ турар сирбэр. Туох эрэ гигант даже диэххэ сөп да туора. Ону этэргэ дылы баҕар ангел-хранитель дуу дииллэр дуу, харыстааччы, көрөөччү, оннуктар эмиэ бааллар дии. Ону уопсайынан бу оҕо сылдьаммын ынырык элбэххэ олох кыра оҕо эрдэхпинэ да 2-3 саастаах барып уопсайынан элбэх баҕайытык өлө сыыспытым, онно-манна түбэһэн, хайаан онно наар хайдах эрэ тыыннаах хаалан хаалар. Этэргэ дылы до клинической смерти доходила в 3 года. Эмиэ же папам быыһаан эмиэ же каким-то чудом наар хайдах эрэ тыыннаах хаалан ким эрэ көмөтүнэн тыыннаах хаалан бөтүүк сирэйбин тоҥсуйан бартын билин биирдэ шрамым да сирэйбэр ыт ытыран бэбэр чайник ипитини тоҕон бутахха случайдарынар элбэхтэр ну хайдах тыыннаах хаалан сылдьарым диэбитэ туох эрэ көмөтүнэн туох эрэ ким эрэ баар буолан харыстаан сылдьаахтык буоллаҕым дуу диэбит курдук мээнэҕэ көрбөтөҕүм истибэтэҕим буолуом ону-маны Уопсайынан ити Белое озеро это я уже со второго лица рассказываю папам өттүнэн кэпсиибин тоҕо диэтэргэ оччолорго Белое озеро 90 сыллардаахха мафия не мафия когда расцвет криминала буолбут да ынырык элбэх киһини онно көмөллөр ынырык элбэх киһини тимирдэллэр безнаказанность там была очень популярна даже этэргэ дылы туох баар прям хаһан эрэ эмиэ ханна эрэ көрөн ааспытым целая статья была посвящена Белое озеро диэн ханна эрэ көрөн ааспытым да өйдөөбөппүн өп но дьон кэпсииринэн киһи боҕоту ону-маны көрөр именно ити берег кытытыгар олорооччулар аттытыгар олорооччулар биһи бэйэбит холобура ити ити Белое озеро кытыытыгар олоробут сөп онно дьиэбит саҥа 19 сыллаахха только киирдэҕэ дии ким да олоро сылдьыбатах бэйэбит туттубут дьиэбит буоллаҕа дии онно учаастакпыт даҕаны эмиэ бэйэбит атыылаһан бартын бэйэбит хайабыт сирбит буоллаҕа дии ким эбитэ олорбута ини эбит олор туох эрэ диэн толкуйдуохха ну оннук буотах оо биһи дьиэбитин туттан Дьиэ улахан буолан биирдэ олордохпуна, оҕотохпун, оҕотох дьиэбэр олордохпуна, ким эрэ хос зал уонна маннык кухня совмещеннай. Мин иккис этээскэ олоробун, арай олордохпуна бастакы этээскэ ким эрэ оннук улаханнык иһиттэ олох. Оо диэн олох ону кытыы олорор буоламмыт ким эрэ балыйыахха сөп этэ дуу да ону оннук буотах соседтарбыт арыт тэйиччи олорор буоланнар кими да балыйбаккын да ким эрэ киирэн иһийдэ аан хатыылаах иһин буоллаҕа диэн наһаартык соһуйдум куттанным онтон ити бастаан буолбута өп онтон иккиһэ диэн эмиэ ону барыта соҕотох дьиэбэр соҕотох буоллахпына туох эрэ буолар ону кухняҕа олордохпуна түннүктэрбит панорамнайдар арай чыычаах кэлэн түстэ түннүккэ. Түннүккэ түһэн баран, иҥнэн баран дальше көтүөххэ буоллаҕа дии. Оох, иҥнэ-иҥнэ тоҥсуйа-тоҥсуйа турда. Төбөтүнэн маннык күүһүнэн кэлэн түннүккэ хаалла-хаалла маннык тохтоон баран маннык тоҥсуйар иһин буолла. Именно төбөтүнэн хаалыллар, көтөр иккистээн кэлэн саайыллар. Көтөр онтон эмиэ кэлэн саайыллар. Мин ону көрөн баран олордум, наһаа соһуйдум, хайдах-хайдах буолбут чыычаахый диэн. Онтон туохха олордо? Түннүк подоконникка диэххэ да таһынааҕы өттүттэн олордо. Миигин көрдө, көрдө үчүн олордо, онно көтөн баран хаалла. Ону эмиэ өйдөөбөтөҕүм, холобура туох туох эбитэ буоллар диэн. Онтон эмиэ соҕотох олордохпуна ханна эрэ уот холбонон хаалар. Частный дьиэ этэргэ дылы тыыннаах дьиэ дииллэр ити нормально да ону маны истэр хамсыыра бэкки диэн араараҕын когда дом дьиэ просто туран хамсыыра да сыллар ааһаллар дьиэ хамсыыр мас эргэрэр ин диэбит курдук да оннук звуктар эрэ буолбакка именно ол туох звуктар атын звуктар именно дьиэ тыаһа буотах туора звуктар бу Уу холбонор, истэҕин буллаҕа дии, уу холбонноҕуна холобура частнай дьиэҕэ емкостаах да водонагреватель барыта тыаһыыр холобура уу холбонноҕуна сөп. Ону оннук олордохпуна эмиэ иккис этээскэ олоробун, арай бастакы этээскэ уу холбонно маннык уонна арахсан хаалар. Холбонноҕуна тыаһыыр, араҕастаҕына маннык тыаһаан бүтэн хаалар буолла. Хайа ким кэллэ диибин, ким кэлэн илиитин уунар дуу хайыы диэн Түһэҕин? Суох. Онтон эмиэ хайыыбын чалаатына баҕар туох эрэ буолта буолта арай ваннаттан таҕыстахпына дьэ ваннаттан тэбиккит эмиэ кэннибиттэн же ону көрөбүн уум холбоммот уум холбоммот просто тыаһыыр уу холбонорун курдук ону это можно опять же просто туох эрэ неполадки диэххэ Но неполадок не было, все нормально, прекрасно работало. Эмиэ дьоннук. Онтон оҕолорум эмиэ улахан уолум хоһугар түннүгэ озероҕа тахсар прямо. Түүн ортото мама говорит, там кто-то ходит-то диир. Көрөбүн ону ким баар ким да диир. Маннык түннүгүнэн көрөр онон биэрэк кытыыта буоллаҕа да камыштардаах көрөбүн камыштар хамсыы чэ ыттар сылдьаллара буолуо диэн уох арай оҕом ол көрүү диэн ол түүнү утуйбатах хайдах көрбөккүнүй диир ол ким эрэ хаама сылдьар диир түүн ортото бүт эрэ диибин баҕар аргыттар им буолан ол эмиэ же хантан биһиэхэ эмиэ крайний домҥа хантан кэлбит аргыттар ол уолум түүнү быһа утуйбата ону манан онтон ол кэнниттэн куттанар буолбута Онтон билигин ааспыта гынан баран оҕо сылдьан буолан олох билигин уже улахан киһи буолан кыра оҕо сылдьан түннүгүн хаптан кэбиһэр тутуйарыгар сөбүлээбэппин диир. Ити уу тыаһын сөбүлээбэппин диир, ким эрэ хаамарын курдук диир, ким эрэ хайыыр диир, түннүгүн хаптан кэбиһэр этэ. Шторатын олох сөбүлээбэппин диир ону. Дьоннор соседтар иҥинчэ нөҥүө олорор дьоннор эмиэ кэпсииллэринэн ону маны эмиэ көрөллөр. Сорохторго вообще олох абааһы абааһынан киинэн киирэллэр үһү. А то что эти кыра тыастар, мээнэ тыастар, аан хабыллан хаалара, уу тыаһыыра, иһит тыаһыыра это туох самое простое, самое безобидное буолар эбит. Ону буолла ити озероны, озеро ити ыраатта дии турбут, олох ыраатта дии, что только там не было. Туох самое интэриэһинэйэ диэн дьон онно балыктыыллар, балыктара соболор соболор ин соболор арыыта бөдөҥнөр ыраастар ин Роспотребнадзор ин олох охраняемая зона ин диэн хайыылара ону буллаана бу токуйдаатахха олох озеро бэйэтэ бэйэтин ыраастыыр эбит төбө харыстыыр эбит бэйэтин хөп ону буллаана дьон киттитэллэр дьон в свое время дэлби киттитэн дьаабылаан кэбиспиттэр эбит ити озероны Ол эмиэ да киһи аһынар, но хайыыр эбит. Билигин ити озеро олох уже хим биир туох да буолбут оччолорго элбэх случай буоллаҕа дии озероҕа. Билигин кэлэн дьэ киттиэн эрэр, дьэ хайаан эрэр, бириэмэтэ кэлэн эрэр буолаах барда маннык от күөх ууту сыттанар игин хөп ардыгар ыныр куһаҕан сыттанар олох невыносимо куһаҕан сыттаах буолар өссө күүстээх тыал күүстээҕинэ айан вообще ыныр куһаҕан сыттаах буолар. Биирдэ эмиэ туох сосеппун көрдүм Таһырдьа такси кэтэһэ турбутум. Сосед кэллэ, обычно кини массыынанан сылдьар буоллаҕа дии билигин. Массыына туох кэллэ, дорооболоспото да хайабатаҕа да оннук ааһан бара турда. Хайа туохха өһүргэннэ туох хайа. Онтон буоллаҕына эмиэ через 15 минут массыынанан киирэн кэллэ бэйэтэ. Өйдөөбөтүн дьүбэнэн кэллим буолахтан нет, я только приехала, здравствуйте дии. Эмиэ туох дииллэрий инниги туох эрэ дииллэрэ билгэлээччи да кэлэн барар ким эрэ иннинэн. Чэ оннук уопсайынан ити Белое озеро маннык даже билин дьон да кэпсиинэн онно олорор да дьоннор элбэҕи истэллэр, элбэҕи көрөллөр ити озероны. Ол иһин если ити озероны дэлби үөрэттэххэ, дьонтон ону-муну хомуйдахха ыһыалай остуоруйа буолуо этэ бэйэтэ. Биэрии бүтүүтэ эһиги комментарийдарга хаалларбыт түбэлтэлэргит урутааччы кэпсээни буолан киирэллэр. Кутталлаах остуоруйаларгытын комментарийга эбэтэр дирекка миэхэ суруйуоххутун сөп. Өскөтүн эн түбэлтэлэргин хаҥа биэриигэ кэпсиэххин баҕардаххына, Камахана почтатыгар суруй уонна аныгыс биэриигэ ыалдьыт буол. Ол курдук өр сыллар аастылар. 19 сүрбэ сааһым икки ардыгар түннэри кыайан утуйбат буоллум. Баттаҕым туран хаалар. Этим сааһым арыллар. Тэритэбин тыбыс-тымныы көлөһүнүнэн. Били кэлиэхтээхтэрим кэлэр кэмнэрэ уолдьаспыт быһыылаах. Сылдьан эрэ бүтэһигэр хайдах эрэ иирэрим буолуо дии санаабытым. Студеннаан бүтэн, дойдубар тиийэн баран, били иһиппин тыган баран, төбөбүн уктум. Тыаһа-ууһа төбөбөр дириҥ баҕайытык киирдэ. Ону кытта турукка киирдим. Өйүм-санаам, кутум-сүрүм эппиттэн арахсан таска тахсар курдук гынна. Түүл дуу, илэ дуу. Көрдөхпүнэ, доҕоор, үс киһи кэлэн көрөн тураллар. Арааһа, ыла кэлэн тураллар дуу диэн санаатым. Ыллым да охсуһан бардым. Дьиэни биир гына сүүрэ сылдьабыт. Бастакыны хабарҕатыттан ыйаан таһааран баран, төбөтүн хампы тутан сууһардым. Икки буолан хааллылар. Иккиһи ылан сиргэ атахпынан баттаан баран, этин-сиинин, илиитин-атаҕын ньылбарыта тыытан кэбистим. Үһүс баҕайыны остуолтан быһах ылан баран эккирэттим. Дьиэттэн куотан тахсан баран таба буолан хаалла. Кэнниттэн хаһытыы хааллым. Кэлин да хэрэн диэн. Онтон өйдөнөн кэллим, сиргэ сытар эбиппин. Ийэм хотонтон киирэн соһуйа турар эбит. «Хайдах буоллун?» диэн ыйытар. Ол кэннэ отуччабар дылы ускул-тэскил олоҕу олорбутум. Билигин этэҥҥэбин, ыал буолан оҕолонон олоробун, үлэлии-хамныы сылдьабын.